Mari-Liis, niivõrd mõnus on rõskes novembri pimeduses siseneda tõeliselt valgusküllasesse ja õdusesse elamusse. Millal ja kuidas selle planeerimine alguse sai? Selle objekti puhul sai kõik paperi peal valmis tehtud õigeaegselt. Et klient pöördus minu poole siis, kui oli alles fundament valmis ehitatud. See tähendabki seda, et kõik lahendused said väga põhjalikult valmis mõeldud. Eesmärk oli kujundada viieliikmelisele perele kodu, on kolm last. Ja see kodu pidi olema siis selline soe, mugav, turvaline koduna. Ja värv, mis mulle enda anti, oli punane värv. Ja kui siia majja sisse astuda, siis esimese asjana tervitabki meid leekiv punane esik. Kui on õues külm, siis nii kui tupp astud, ongi väga mõnus soe ruum võtab vastu. Ma saan nii aru, et kui esimesel korrusel on saun ja üldine elamine pluss magamistuba, siis teine korrus on vaid laste päralt. Teine korrus on puhtalt laste korrus. Seal on kolm tuba, kolmele lapsele ja vannituba, eraldi WC ja siis treppi hall on selline laste televiisori vaatamise ruum. Vannituba iseenesest on hästi lihtne, seal on heledad plaatid nii seinas kui maas ja ainult natukese kasutatud värvilist klaasi ja siis mängivad detailid, et seal on tegelikult ainult üks efektne asi, seal on laia raamiga erkkollane peegel ja sellised detailid muudavadki ruumi rõõmsaks ja värviliseks. Ja sama asi on selle WC-ga, peegliraam ja kollased riiulid. Et kui me nüüd need ära võtaksime, siis oleks tegemist tegelikult hästi tavalise, kergelt beežikate seintega ruumiga. Miks sa siin majas nii suurt rõhku valgustuse planeerimisele pühendasid? Üldiselt oli teada, kuhu mingisugune tuba tuleb. Magamistoas on meikimislaud, peegel ja sinna kohale panin ma lühtri, mis annaks siis sellel toale natukse rohkem sellist luksust. Ja samas just see valgusti asukoht on see, et ta valgustabki just nimelt selle peegli juures. Ei ole jälle valgusti pandud keset tuba, mis magamistoas minu arust on hästi kummaline, kui sul on keset voodit üks suur valgust, et igakord on selline tunne, et see kukub näiteks kaela. Ja magamistoast läheb ka väikesesse kabinetti. Kabinet on eraldatud lükkand uksega. Seal ruumis olles, kui ukse kinni paned, siis ei sega ka kedagi. Seda esimest korrust planeerides üks kindel soov oli see, et köök peab olema eraldi, aga samas, kuna pere on ikkagi esimesel korrusel kõik koos, et ei oleks sellist kinnist ruumi, siis me panime lükkand uksed, et ühelt poolt on võimalik alati uks kinni panna ja köök on eraldi, seal saab toimetada siis teisi segamat või kui on külalised, siis ei pea kõik nägema, mis seal köökis toimub. Samas on seda piisavalt laiad need avad, et on võimalik ühine ruum ja keegi ei ole kusagile ühte tuppa kinni pandud. Köök on iga kodusüda. Mis lahendusi sa siin kasutasid ja räägi, mis idee sul nende köögikappi ees olevate valgustitega oli? Kõrgete kappide ette planeerin need valgustid, et kui need kappid siis lahti tõmmata, siis ühtlasi näeb, mis nende kappide sees on. Piisavalt palju pidi olema köögi tasapinda, et saaks süüa teha. Kõik vajalikud toiduained mahuvad nendesse kõrgetesse kappidesse. Lisaks on seal kõrval siis külmkapp. No trepp on tõeliselt vinge ja ka ülimalt läbimõeldud. Mulle ta anti need märksõnad, et trepp võiks olla selline kerge õhuline. Aga samas, kui me räägime, et siin majas on lapsed, siis mina olen üldiselt selliste lahtiste treppide vastane.
Ja kuna see trepp on sellise käänakuga, siis ma mõtlesin välja sellise lahenduse, kus pool trepist on kinnine ja ühtlasi on ka treppi käsipuu ehitatud konkreetsest tugevast materjalist, et kui ülevalt lastekorruselt alla tulla, siis on kahel pool väga selline turvaline sein. Need kinnised astmed seal üleval pool annavad selle võimaluse, et poole treppi all on ka panipaik ehitatud. Ja see on niimoodi ära peidetud, et kui seda siin algorusel koridoris liikuda, siis esielgu ei panegi tähele, et seal on uks. Ja treppi puhul kindlasti valgustust ülevalt kahe seina vahelt tulles, siis on treppi valgustus peidetud käsipuu sisse. See on spetsiaalselt siis projekteeritud selline käsipuu, mille all on LED-riba. Mis põnevad seinaviimistust sa siin majas kasutanud oled? Selline eriti hubane kohvipruun ja sõdele ühte aegu. Seinas me oleme kasutanud struktuurkrohvi, mis annab sellise mõnusa sooja ilme sellele ruumile. Et kui need seinad oleksid kõik lihtsalt siledad ja värvitud, siis oleks kindlasti tunduvalt erisem külmem see atmosfäär siin. Kardinakangas on valitud abakanist ja eriti hubaseks teeb selle teadmine, et perenaine õmbles kõik lausa ise. Lastekorrusel on muljetavaldav see katusekalde alune garderoobi lahendus. Ma olen planeerinud nende lagede alla garderoobid. Ja minu arust on üsna hea lahendus see, kus garderoobi uksi ei tee mitte lõpuni täiskõrguses välja. Siis ma olen paraja kõrguse peal selle garderoobi ära lõpetanud ja sinna peal on tekinud riiul. Saun on heaks abimeheks talvekülma kontidest välja peletamiseks. Eesruum oleks just kui raiutud puidust, aga selgub, et tegu on hoopis Notost ostetud keraamilise plaadiga. Kuna traditsiooniliselt Eestis sauna panakse puitu, aga samas ma tahtsin natukese teissugust lahendust, siis ma leidsin sellised keraamilised plaadid, mis on puidu imitatsiooniga, mis on praegu üsna laiat levinud, aga seda plaati on kasutatud siis põrandal ja seintes. Ja et oleks huvitavam, siis on mängitud erinevate formaatidega. Ja samasugune plaat on ka esikus, kui tulla välisuksest sisse. Ta on teist tooni ainult, mis annab kodule sellise sooja ja hubase mulje. Samas jällegi puit on kindlasti tunduvalt vähem vastupidevam. Eriti kui me räägime niisketest ruumidest, et on ikkagi mõistlik kasutada keraamilist plaati. Leiliruumis siis selline hubane atmosfäär on saavutatud sellega, et traditsioonilise heleda puidu asemel on näiteks seinasse puit hoopis mustaks värvitud. Ja siis need lava astmed tulevad palju paremini esile. Ja elutoa sisustus on tõeliselt võimas. Selle diivani koha peal mul tekis selline arutlus, et kui ma ütlesin, kui suur see diivan peaks olema, siis esimene hetk oli see, et äkki see diivan on liiga suur. See on nüüd see koht, kus on siis sisekujundajast palju abi, et kui tal on programm, kus ta saab nagu mõõta, kontrollida. Ja siis selles programmis, kui ma panin nad kõik paika õigete mõõtudega ja näitasin ka 3D-s, et tõepoolest on ruumi. Ja kui nüüd vaadata seda, siis ei teki sellist küsimust, et kas diivan on liiga suur, et on täpselt õige suurusega. Et ma julgustaksin selliseid efektseid elemente ikkagi kasutama.